Arkiman, lukuman, un fu a programa Sranan San e Psa, dan un de ini den ether baka. Un e bari odi na ala sei, un e kari un wan switi kon na ini. Un de ini foroisi, un de ini gadri, ini achtertuin, winsi ini café, winsi pe yu de, winsi yu de ini wan maka, relax, un de nanga yu fu tyari den prenspari tori kon. Ma tide na wan prenspari dei. Bikasi sani e gebeur, èn leki fa un e si, den lukuman, althans nownow, dan un e si tak' wan sortu verandering kon. So, dan un e bari odi, un e bari odi na Bromki Dyari, na ala sei, ala den distrikti, so, fu noord go miti zuid, oost gwe go miti west, un e bari odi. Ma leki fa un e si, dan mi de nanga wan prenspari uma dya tide a mi sei. Brada Rut no de, ma un e bari en odi tu, ma dati un e kon dadelijk na a pisi dati, ma mi de nanga wan prenspari uma dya, Misi Michela Seido. Misi Michela, kon na ini. Grantangi, mi bigi masra. Mi e bari odi tu tide, èn a de wan voorrecht gi mi fu de ini a programa tide mamanten. Èn misrefi e bari odi, mi e bari Sranan odi, ma ini a bijzonder mi wani bari den sembe un weki, a ini oto se ala no, Brokopondo, Sipaliwini, hii den kondre, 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 mi o kai bika mi o feikete wantu. Ma mi bari hii unu tu odi. Mi sabi te un de, na mi bari odi. So, dan leki fa un yere a misi disi, dati wani taki, na wan fu den aanwinst fu VHP, wan misi di firi taki a wani kon poti en skowru ondro a wroko fu VHP, dati wani taki VHP e panya en frei leki fa un taki, Masra Chan na leki wan pampusiri, efu a ston priti wan santi go na ini, a siri go, a e grop, a e panya. Dus a so VHP e panya ensrefi. We dan un sidon dyaso, ma dan a misi bari odi, ma wantu presi den sma no mus feni tak' a no bari un odi. No, no, kweti kweti, dan un e bari den sma fu Koroni, Marwina, Nickerie, Brokopondo, a ben kari kba, ala den sei, Marwina, Kawna, ala den presi, Foto dyaso, den Flora pasi, Ramgu pasi, ala den presi, Pont Boiti, mi e bari unu wan switi kon na ini, ala den Weti Boiti. Dan tide so, dan na wan prenspari dei ini a programa Sranan San e Psa, want yu mus bereken taki Sranan San e Psa na wan kukru pe un e bori den prenspari nyunsu, un e bori den poti. Èn odi uma dei na a kukru, dan un ferstan san e psa taki dan den man taki umasma na lebana, a sei nyan den e tan. Dus yu no e nyan wan switi nyan, dan lebana no de a sei. So, we dan un e bari den sma abra watra Noordzee. Dati wani taki a diaspora gemeenschap. Un e bari den odi, un e gi den switi odi. Ya, te un bari so lontu Canada, Miami, Orlando, den sobun so Amerikan, dan un saka kon baka ala den tra kondre, Dubai, Zwitserland, Spanyoro, ala den kondre dati un e bari, dan un doro ini Holland srefi, Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, ya, Haarlem, Masrakou, un e bari unu, un kon, un kaka yesi, arki prenspari nyunsu. So, we arkiman, lukuman, dan leki fa un sabi, un e si fa a sani e go, now na wan tra dyugudyugu, wan tra degedensi de baka ini a tyari fu a kondre disi. Want dan san un e si, sma ben de a seisei, dan den ben e pretenderi densrefi, di sani ben e go bun, un ben kmoto, un ben de a gotro, densrefi ben poti un a gotro, ma dan sani kon, e kon boven water, un ben kon tnapu a tapu berm, fu kan si pe un e go. Dan sma kutekut ben de a seisei, dyompo a tapu truck, feni tak' den mus kenki sani ini a kondre disi, want den kan du en moro bun. We nomo so dan den kisi a stuur fu a boto fu tyari a boto. Ma san un e ferstan, un o yere pe a boto go dadelijk, mi o taigi unu. Ma un kaka yesi, dan un arki èn luku sani. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei un e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Un e feti gi den pikin. Un e feti gi den portisma. Èn daarom meki un e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Omande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vanochtend. Laat het vandaag gezegd zijn. Want ik weet dat een van de problemen die landen in ontwikkeling hebben, zoals wij, Landen die zichzelf moeten ontwikkelen, dat vaak leiders een corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht. Wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. Kruistocht, kruistocht tegen corruptie hier in het land. Dat vaak leiders een corrupte, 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 corrupte leven leiden. Laat me u vandaag zeggen, wij gaan een kruistocht beginnen tegen corruptie hier in het land. So, we dati fa wi e ferstan, arkiman, lukuman, dan a boto go na branti, a fasi tapu wan modderbank, tokotoko banyi. Dati wani taki eki futu na a tyala no man dribi srefsrefi, a no e waka. Maar wi e kon na a pisi tori dati fu san ede meki a no e waka, èn wi o si san na a tori dati. Maar wi e kon dadelijk tapu a tori. Ma wi o bari, wi o gi unu wan prenspari nyunsu. A hati club fu VHP, dati wani taki na wan grupu yongu uma nanga man di e ondersteun VHP, zowel financieel, moreel, ala sortu fasi, sociaal. Dus dati den man dati gi wan orga, den man gi wan stel trui nanga tu voetbal. Miss Michelle Aseido, yu no sabi suma den langa den sani gi? Brada Gambo? Ya. Ya, mi sabi, kwetikweti mi sabi. Den sani disi overhandig na Basia Samuel, èn Basia Samuel en na fu Pusugrunu. Oké. Ya. Dus dati den man dape kan sport, want sport de fanowdu ini a libi di. Tranga, tranga fanowdu. Moi so, mi sisa. So a de. So, we, dati un taki a pisi tori disi, na eenmaal un yere a sisa sten, a piki un wantu sani, ma Misi Michelle Aseido, san tyari yu go na VHP? Meki un bigin aksi den arkiman nanga lukuman a pisi tori dati. Oké, dati na wan moi aksi, meneer Gamba. Ya. Meneer Gambo. Ya, ya, ya. Ya, dus san ede meki mi go ini VHP? We, yu sabi, son leisi te yu e gro, yu e de nanga omeni prakseri, omeni dren e kon na yu ede, yu e sidon, yu e prakseri: mi Gado, ma fa mi o du den sani disi? Sma e beli, sma e taki omeni problem nanga yu, dan yu e denki taki, ma san ede mi? Ma later yu e kon si taki, a aksi san den aksi, san yu mus aksi yusrefi, na fa mi kan yepi den sma? Ma dan mi e sidon, Masra Gambo. Iya. Dan mi e prakseri taki, ma misrefi abi fu mi, dan fa mi kan yepi trawan? So, ma na so a libi de. Na so a libi de. Maar leki fa trawan e taki abra, a onzichtbare hand. Dan mi abi wan sten san e taki nanga mi. Èn dan a sten dati e piki mi dati. Iya. Mi meki yu kon fu kan yepi trawan. Moi so. Yu sabi? Dan mi e prakseri taki fa mi kan yepi trawan, want fu yepi trawan, yu wan, son leisi a moro tranga, a pasi moro fara. Ma te yu go bondru nanga wan bepaalde grupa, of wan bepaalde politieke partij, dan yu kan yepi den sma moro bun èn moro esi. Dan now mi kon sidon, mi teki prakseri, mi luku lontu, want mi sabi dati te yu wani kon na fesi, yu abi fu bemui sma san de na fesi kaba. Want a sani dati e motiveri yu. Dus mi no koti yu mofo. Dus dati wani taki yu teki yu ai, yu yesi, yu arki, yu luku, èn dan yu si taki na VHP dape yu kan feni a yepi gi den sma di abi nowtu. Na so a de. Moi so. Na so a de, meneer Gambo. Dus na so mi sidon, ma mi fosi no go, dan wan sma benader mi. Omdat a dyersi leki fa mi sidon, mi de nanga mi prakseri. Dan a prakseri dati srefi hari wan sma kon fu kon taki a pisi tori disi nanga mi. Moi so, ma. Dus dan now di a sma kon taki, mi ben degedege pikinso, mi kruderi pikinso nanga misrefi, mi taki wakti, gi mi a ruimte, meki mi prakseri, luku san mi o du. Dus dan di mi kon, mi prakseri, mi luku, dan mi taki no, disi na a partij pe mi kan go fu mi kan du sani gi den sma san e benader mi. Want mi no wani wroko gi misrefi, ma mi wani wroko gi den sma. Want leki fa mi taigi yu taki a sten taigi mi kba, meneer Gambo. Taki yu mus wroko, yu mus yepi trawan, dati na san yu mus du. Dan mi no man Mi no man de ongehoorzaam. Dus dati wani taki, wan sma leki fa yu de dyaso, yu no abi a dungru kamra fanowdu fu go stel yusrefi gewetensvragen. Want yu abi wan krin konsensi fu sabi taki na disi. Ma dan fa yu e si, fa yu e si a sani ini VHP srefi. Mi e bedoel, yu man kon na yu trekken, yu sten abi wan krakti. Wel, meneer Gambo, te nanga now mi srefi skreki, want te yu snapu na baka, yu no go miti nanga bepaalde sma ete, dan yu no sabi fa sma e denki nanga a fasi fa yu kan miti fu kon luku fa a sma e denki abra bepaalde sani. Èn mi yere furu, ma di mi srefi go, mi kon skreki. Want a fasi fa den sma verwelkom mi. Nanga now a skreki de ini mi. Èn mi leri taki a sani san skreki yu, a de gevaarlijk bun fu yu kan trai a sani dati. Dus daarom mi de echt nieuwsgierig fu mi kan hori doro ini a partij disi. Want te nanga now mi abi echt wan warmte ini a partij. So, ma wantu sani psa, bijvoorbeeld na ini a binnenland, dus Brokopondo, den presi dape, pe mi yere taki uma nownow manegi uma tori moro, want den uma e prani gron, den e seri gi den sma, den arkiman nanga lukuman wan pisi tori. Meneer Gambo, dati na den moro prenspari sani, den moro moi sani, sani san mi ben angri fu dati den sma ben kan bigin teki initiatief fu du. Na dati mi e si a partij disi e du. Dus daarom mi breiti, mi e bribi taki mi nanga den sma disi de tapu wan lijn. Want den sma e breiti di mi go ini a binnenland. Den sma e ferteri mi drape taki unsrefi, a sani san un ben si leki wan gwenti, wan sport, now a kon de wan verdienste gi unu. Wan business. A de wan business. Èn nownow den sma e firi den de zelfstandig, èn dati na san mi ben angri fu den sma ini a binnenland ben kan du. Èn dati na den moro switi sani. Èn den sma srefi e luku. Dus den sa wai kon nownow fa mi de tan mei i popo kandaki dade. Bika mi sabi taki a wai wai de nownow. So. Ya, meneer Gambo. Ya, so, Miss Michela, ma a dyersi wan sani, sabi nyunsu e panya go so, nyunsu e panya kon so. Dan a dyersi yu ben skrifi wan sani wan yari ten, want mi ben vertolk ini wan programma fu mi kba fesi. Ma yu ben skrifi wan sani wan yari ten over fa yu e denki èn fa yu e si sani. Ma a dyersi sma no ben lobi so. Fa yu feni a pisi tori dati? A pisi tori dati, di mi skrifi a sani, mi skrifi a sani omdat mi sabi taki a no san mi e meki mee ini a partij ini san mi de. Ala sma abi en eigi ervaring, meneer Gambo. Ini a libi disi. Ini a libi disi. Iya. Dus mi bo taki, fa mi skrifi a sani drape, mi no ben verwacht taki mi ben kan kisi wan tra reactie, ma eigenlijk yu abi verwachting, want na so a libi de. A so a libi de kba. Maar mi taki dati, ala sani na fu probeer. Efu yu meki yu ervaring, toch, gi wan tra sma a okasi fu meki en eigi ervaring. Want koloku na skin a de. Want efu yu koloku no de drape, yu no man meki wan trawan wan verwijten fu taki yu sa si, we mi wani si graag. Want efu yu taigi mi taki mi sa si, mi sa meki mee, dan juist yu e motiveer mi, want mi lobi uitdaging. Dan meki mi go si. Want efu mi si a no waka bun gi mi, dati wani taki mi kan leri eruit. Want ini ala situatie wan positiviteit de dape. Èn nanga dati yu e kon na fesi. Want efu noti noti no de drape fu kan skreki, fa yu e go na fesi? Dus dati wani taki mi ferstan san yu e taki. Dati wani taki, san arkiman lukuman, san Miss Michela e leg un uit, taki un mus de waakzaam. De witte jongens in korte broeken taki, de negatieve insluipers, yu mus de waakzaam tegen den sani dati. Èn dan yu e teki den positieve gedachten, den positief sani. Dan na wan falek moi tori. So, Miss Michela, dan mi denki, Michela, primisi. So, dan wi e go moro fara, arkiman lukuman, leki fa un sabi, nownow, dan te yu yere den sani, dan den man bari, there is fire on the mountain, dati wani taki dyogodyugo de. Ma yere, arkiman lukuman, wi e ferstan taki ini a DNA moi dyogodyugo de, a tori span srefisrefi. Leki fa un sabi, dan den man di e sidon dape namens a volk, ya, oppositiecoalitie, dan den man mus wakti 2 yuru nanga afu langa fosi Miss Jenny leg den uit taki vergadering no e go doro. Ma disi den man feni taki, oppositie feni taki a no kan. Ma a vergadering disi ben go om kip en kipdelen, dus sobun so Amerikan bowtu, den worst anga den sani, lever, den sortu sani dati, den man bo hefu af invoerrechten kon moro hei, van 20% na 40%. Dus yu mus ferstan, arkiman, lukuman, wi e libi ini crisis, misi ala. Dus 20% go na 40%. A fowru, dus a dorosei, Amerikan bowtu, den sani dati o kon moro diri. Ma wi e libi ini crisis. So, ma fa yu e si a pisi tori dati taki, want dan efu a invoerrecht kon moro hei, a koers hei, dati wani taki yu o bai moro diri. Dan fa den portisma o du? So a de. Na wan moeilijk pisi tori toch. So, we dan arkiman, lukuman, dan den man sidon, ma san na a prenspari tori di psa ini a vergadering? Normaal na fo minister mus de. Dan a vergadering de wettig. Yu ferstan, dati wani taki a regering de wettig vertegenwoordigd. Ma dan wi e si taki tu nomo de. Ya, masra Muster nanga Hufi van der Leen. Dus dan te mi go sidon fu a programma disi, dan un go analiseri a tori, taki san wi e ferstan, wantu minister no kon, want den no de zeker efu den na minister ete, efu den a no minister, want na reshuffle tapu reshuffle, ala sortu sani, yu sabi toch. Ma dan den man leki masra Chan bijvoorbeeld, masra Chan taki, a sani e go om gezondheid, dati un kisi gesontu meti, a sani e go om taki un sani, masra Dyogi srefi ben gi fu en deel taki, ala den moni di un teki go scatter, du tra sani nanga den moni, un no panya a moni na ekonomi fu a kondre, dan efu yu ben teki den sani, dan kande un ben abi ete wan veevoerfabriek, èn dan un ben kan abi input, un no ben abi fu seri teki input, want now regering kon de ini wan dilemma. Dus yu o opo a moni fu a fowru, dan a portisma pe weli e psa ini den huishouden, a orkaan weli e psa ini den huishouden, den mama e bari, dan den o bai a meti moro diri. Ma fa wi o du nanga du a Sranan fowru di e seri, di e kweki. Want mi e bedoel taki wan sma di kande o abi wan fesa, dan a taki mi e kweki 50 fowru, na 6 wiki langa mi kan kweki en, fa o bai a voer. Want den sani dati o kon moro diri. Want dati no taki, èn dan den minister no e kon, omdat den man feni taki ya, kande mi reshuffle. Moro fara, arkiman, lukuman, wi e leg uit taki demissionair minister no de. Want yu no yere efu yu e kmoto, dus yu ben niet demissionair. Dati wani taki, fa yu feni a pisi tori dati, dati den minister no e kon, misi Michela? We, masra Gambo, efu mi sidon luku, dan a sani kon gersi leki a no a volk belang e worden gedaan. Na eigen belang. Want efu na a volk en belang un ben kon fu kon du, dan mi denki taki a zaal ben sa span. Want dan den sma ben kan kon teki fesi, want den wani taki, want na wan serieuze sani over san un mus vergader. Dan den ben sa de aanwezig. Ma a sani kon gersi wan eigen belang. A gersi leki democratie, den sma no e ferstan san na democratie moro ini a kondre. Èn dati mi e feni erg, want den sma disi no e firi en. Want a volk kisi gi yu kba, dati yu kon sidon drape, yu e verdien somen sensi, dan a pikinso ten san yu meki fu go ini a vergaderzaal, fu go kruderi fa wi o yepi a volk san poti yu drape, dan dati srefi yu no abi muiti fu go. Yu no abi ten fu go, want yu e frede fu lasi yu brede. Nee, ma mi feni taki efu yu no e du en bun, den puru yu. Ma mi feni ook tu dati den ben sabi na fesi taki yu no e du en bun. Taki baka 3 mun yu no bo de drape, sanede meki den poti yu drape? Want ala den sani disi e kon baka ini a weri sani san den kon poti dyaso fu a belasting. Want na a moni dati den de bezig fu suku. Want a abi fu pai den minister. Dan fa a volk mus du? Want a volk wani o firi en tamara, ma a gersi leki den sma, den no e hati den ede nanga a volk. Witte jongens in korte broeken, arkiman, lukuman, bo taki na mei de zondvloed. Dus den man no abi trobi san wani psa, a man e go sidon dape fu a moni. Yu ferstan? Want dan yu e ferstan taki yu no e kon fu kon gi frantwortu. Ma a moro prenspari tori san mi feni, èn mi denki nanga mi den arkiman nanga den lukuman mus de eens. Mi feni taki misi Jenny, want Assemblee, Nationale Assemblee, granlanti krutu-oso, na a hoogste orgaan, dus a san prati toch, trias politicas. Yu abi wetgevende macht, dati na Nationale Assemblee, dus na a volk e bepaal a democratie. Leki fa a misi dya taki, a volk e bepaal, a democratie e bepaal. Dus na den e taki, e meki wet. Yu regering, yu na uitvoerende macht, dus yu mus kon voer uit. Dan yu abi a rechterlijke macht, dati na wan ala den dri de onafhankelijk. Ma san mi e si, a 26 plus, leki tongo jongens en meisjes, dan den tu dati e span anu samen, dus 26 plus nanga a regering e prei onder wan hoedje. Want mi feni, yu abi a meerderheid ini a coalitie, dan un mus taigi a voorzitter, voorzitter, yu mus kari den minister, den mus kon. Na so a de. Den mus kon taki, den mus kon leg un uit, want den man e klagen taki omeni moni yu e gi uit na wan vergadering. Ya, omeni energie, omeni disi yu e gi uit na wan vergadering. Inspanning. Wan man gi aan taki na 2 wiki langa den man wroko tapu a conceptwet. Dan now a yuru doro, dan ala man e tan. Tan man, dan yu e yere koranti man e taki, man no de zeker efu a de ete, man no, we demissionair no de, want tide a 28 efu a omeni. Moni pai toch. Moni pai. Den man kisi den moni, ne yere no wan, no wan fu den no kon na strati kon demonstreri taki mi moni pai lati. Efu moni no ben pai, a vergaderzaal ben span nanga so, gelijk yu bosi suma na minister. Iya, den man. Want a moni, want dape yu bosi taki, a no fu a belang fu a volk de drape, maar fu di den ontvang den moni, a daarom den bo kon sidon drape. Iya, dan den bo kon protesteri. Moni pai. Weno. Dus dan arkiman, lukuman, wi e ferstan taki tu man, tu kaka tan sidon. Muster de booster. Dus Muster na en mus booster den minister leki fa a sani seti, want a e coördineer, dus en mus booster, ma bra booster kabel fu en no wroko, want a no booster den minister, den man no kon. Èn Hufi van der Leen taki mi de zeker, na mi na a leenheer, a mi e waka leni den moni, dus dan mi de zeker taki probleem no de. Mi no e gwe, na mi mus leni, a mi mus sorgu tak' mi e go leni nomo. Terwijl wi e dede ini a kino. Wi e ferstan, arkiman, lukuman. Dus efu un luku den sani disi, dus a booster kabel fu Muster no wroko, want a no ben man booster den minister fu kon. Èn Hufi van der Leen taki, ik voet na tyal, mi de zeker, mi de onmisbaar. We, efu un lusu mi, un kba feni moni. Dus dati un sabi. En trouwens, grawe arkiman, te wi e arki den sani dan yu e yere sma e aksi tak' pe a moni de. Hufi, kande yu bo leg den man uit pe a moni de. Ma ya, arkiman, lukuman, wi e gwe moro fara. Dan leki fa wi e ferstan taki a no e waka srefsrefi, a no e wandel. Yu sabi, wan lo sortu sani e psa. Dan yu no e wakti meki a president melde yu, ma yu sabi san den e du tu. Wan tra sani e gebeur. In plaats den man, a regering nanga delen fu a paarse bedrog, leki fa den man bo taki over kipdelen, a so yu a delen fu a paarse bedrog. Den man dati, in plaats den man kon du yu tori, yu leki forku fu a kondre, den man e waka meki propaganda ini den distrikti. Fa yu feni a pistori dati, Miss Michela? We, moni no de, na dati den e taki. Maar, ma moni de fu go meki propaganda. Ma nownow de a no a regering de bezig, na a partij de bezig. A paarse bedrog. A paarse bedrog, na en de bezig. We, fa mi e taki nownow de, brada Gambo, mi sabi tak' omeni sma no de eens, ma mi no de nanga a pistori dati, want mi e taki èn mi e snapu baka ibri sani san mi e taki. Yu sabi? Ma mi no feni tak' a bun. Want yu no man go na di distrikten nownow de fu go meki propaganda, dan angri e kiri den sma. Angri e kiri den sma, yu no e leri den sma fa den mus kon na den eigi moni. Dan yu o go, dan yu o go nanga yu moi pakket. Na den weri weri bowtu san tide vergadering bo hori. Moi so. Èn un no man taki abra den, na den weri weri bowtu dati yu e tyari go gi den sma. Èn a moro moi wan, a no gi yu e gi den sma den pakket. Want na bai den sma e bai en. Èn den sma e bai en moro diri. Moro diri. Omdat a pakket san den sma e kisi drape, san den o bai fu a moni drape, na den wroko fu a pakket nanga den eigi sma fatu yu e baka den. Dus dati a no moi. So, ma wan moro moi, mi e go, mi e luku a tori moro dipi. Dus bijvoorbeeld, efu yu ben e gi den sma a moni, dan a sma e trusu en anu ini a gron, e prani wan sani, dan a kan du wan tra sani nanga a moni toch. Yu si en heri bun, meneer Gambo. A no dati na a tori? Dati na a tori. Dan zo voed je een volk op. Zo voed je een volk op. Want now den wani go seni teki bowtu. Ma san du den bowtu fu Sranan fu den sma srefi bigin kweki? Leki te yu e yere Nickerie, meneer Gambo, san yu e prakseri? A leisi. A leisi, ya. San ede meki te yu yere Sipaliwini, yu no man prakseri wan tra sani? Te yu yere Albina, yu no man prakseri wan tra sani? Na precies so, dati na a angri san mi abi gi mi kondre. Un no mus seni teki gudu, un no de kba, un de so wan pikin volk. San ede meki un wan mus e seni teki sani fu tra kondre? Dan un kan du tu. Unsrefi kan gudu. A gudu dya. Mi no e wijk uit fu a tori disi. Ma esde mi e leisi tapu Facebook dati Sranan feni furu gowtu nanga dyamanti. A eerste vraag fu mi sa kon na, ma na wan Srananman abi a diamant? Na wan Srananman abi a gowtu? Want na is Surinaams goud. In onze bodem. Ma a no unu abi en. Na buitenland abi en. Want na den regering. Het is in ons bodem. Maar het is niet van ons. Dati wani taki un e hori uitverkoop. Dat is het. Un e seri a kondre. Dat is het. Dati wani taki, arkiman, lukuman, leki fa un e ferstan, a beleid fu a regering disi is de weg van de minste weerstand kiezen. Dus den man no e kaka futu fu sorgu taki, want trawan ben feni taki un bo tron Dubai, trawan bo tyentyen Nickerie, tron New York, ala sortu sani, yu ferstan, ma dan san un e si, dan nownow. Ma arkiman, lukuman, un ben taki a sani disi kba, taki te den sani disi e psa, un mus e luku Venezuela, te yu mati barba e bron, yu mus nati du fu yu, yu ferstan tok. Want dan un e si taki, weli di mus kon bescherm den mama pe a orkaan fu en e lomp zijn de huishouding, èn mi sidon dya nanga wan uma, mevrouw Michela. Dan fa yu vertolk a pisi gi mi fu den umasma fa den e firi te dei opo sidon nanga dri nanga fo pikin, sowan fu den oso papa no de, tra oso papa de, ma papa no e feni wroko. Vertolk a pisi dati gi mi even. Brada Gambo, dati na wan sari tori yere. Na wan sari tori. Omdat te misrefi luku, misrefi abi tu sma san e wroko gi mi. Èn son leisi yusrefi e prakseri taki, ma fa wi o go moro fara? Dan tra sma e bari, nog vijf. Trawan abi deki a de taki nog 10. Mi e hori mi blow, want mi e prakseri taki na dede wi o dede. Want te den sma opo te mamanten, den sma abi fu go du dri wroko. Den pikin e go na skoro te nanga 1 yuru. Te den pikin kon, mama no de na oso. A p'pa owktu no de. So, ma hori punt dape. Dan yu e si a pisi dape tok. Èn na a tori disi mi smatura ben e taki over criminaliteit. Yu e ferstan, want dan opvang no de na oso. Opvang no de. Iya, want a mama no man pai crèche of sani. Dan a pikin dati, dan trawan e kon kari trawan kon gwe. Dan so criminaliteit e bigin. Want dan nownow ini a pisi te san wi e si dya, arkiman, lukuman, dan skowtu hori yonguwan nanga drugs. Trawan na roof den e roof. Èn na so den sani e bigin. Dus in feite a opvoeding e bigin na oso. Ma dan yu mus seti wan zodanig situatie na a kondre, dati a mama man go na wroko, dan a kon na oso, dan a vangi en pikin op of omgekeerd a p'pa. Dan a no abi fu go wroko wan tweede wroko moro. A no abi fu. Want mi e bedoel taki efu a mama gwe, a mama kon pas 6 yuru, o ten a abi ten fu sidon nanga en pikin, fu gi en pikin pikinso aandacht? Weet je, ma a e feti, omdat te yu no nyan, yu no man concentreri yu tapu skoro. Sowieso. Dus a no man taki, nee, a pikin moni disi, un sa du disi nanga en, ma we zien wel. A no e wroko. Nee. Den sma bo taki, het werkt niet. Nee, helemaal niet. Dus daarom den ouders abi fu go suku fo, trawan e wroko feifi presi, want luku, brada Gambo, mi sidon, mi e du mi business, mi e bribi ini misrefi, èn mi de positief denkend. Ma tra sma no de so, yu no man teki den sma kwalijk, want er is geen tijd, er is geen ruimte om positief te gaan denken terwijl mijn kinderen sterven van honger. Ja, a no kan. A no kan. Nee. Weet je, het neemt tijd. Het heeft tijd nodig fu yu kan kon tapu a presi drape. Èn mi wani echt dati a regering kan opo en ai now fu kan si. Ma mi e bribi tak' den si yere, ma den weiger fu si. Den no wani si. Srefsrefi tak' den abi wan bril fanowdu. Nee man. Nee, dati wani taki, un fu a programa disi taki na brenton den e weri. Yu sabi, asi nanga buriki, anga kawagi, den man de, dan den man e weri wan ton gi, dus yu no e si links, yu no e si rechts. Ya, want mi no wani si. Mi no wani si. Mi e luku pe mi wani luku go. En wan psycholoog ben taki, je kijkt door een tunnel. Dus je hebt een tunnelvisie. Yu visie, yu no man brada en. Dus wi e si san e psa, en na mi e de zondvloed, a dati den man sa e redeneer. Ma ya, arkiman, lukuman, dan un kon doro a kba fu a programa. Dan tide a ben de wan prenspari dei, want mi sidon nanga wan misi dya di sabi over san wi e taki. Dus a no firfiri sani, is geen natte vingerwerk. Èn a misi disi a no niente capito. Na sma di sabi a sani. Want ze timmert ook aan de weg. Mooi zo. So, wi arkiman, lukuman. Dan wi o tapu tide. Dan mi e kon nanga den gebod fu mi. Brada Rut no de, dus mi o bigin teki du fu en mee. No trowe doti na strati. No trowe doti ini prasi srefi. Verzamel, poti go na dotibaki. Libi de rest gi granlanti fu den man tyari dotiwagi kon puru tyari gwe. Ya. Sorgu fu dati, no trowe doti na strati. Dan wi e kon na a pisi fu mi, want yu mus hori Sranan switi. Want wi e weri bosrok e skrifi I love Su. Wi e lobi mama Sranan. Dati wani taki hori mama Sranan krin. Dan wi e kon na a pisi fu mi. Verkeer. Un no e rei oto leki wi e si wan a tapu liba. E dukru, tra man e drai salto. Heb je naaste lief? Wi e ferstan tok. Wees een heer in het verkeer. Hori rekening nanga trawan. Èn den man di e rei den bron baisigri, den man di e trapu fiets. Efu yu si wan oto rem tapu wan uku, rem afu, luku fu san ede meki a rem. Ma no feni tak' yu abi voorrang, want yu skin na body. Na yu o firi. Ya. Dus un hori rekening nanga a verkeer, un sorgu tak' a verkeersfraga tan loktu. Èn wi e go moro fara, arkiman, lukuman. Lemboliseri niet. Dati wani taki, no go taki wan sani di krongo taki e leti opu, terwijl yu sabi taki na kori yu e kori yusrefi. Dus no lemboliseri. Ya, lemboliseri niet. Dotsoneri niet. Dati wani taki, no hori trawan spotu, bedrigi fu taki lei, dati na dotsoneri. Wi e ferstan, arkiman, lukuman. Ma moro prenspari wan. Trusu yu anu ini a gron. Prani wan sani. Meki muiti, benut elke vierkante meter op je perceel, zodat je economisch weerbaar bent. Yu sabi tok, waardoor men je niet kan botariseren. Ya, èn mi nen na Masra Gambo. Ya, dan mi sidon dya, Miss Michelle, dan yu e taki fu a pisi fu yu. Mi nen na Michelle Seidu, leki fa yu sabi meneer Gambo taki. Èn mi wani taki abra a discriminatie ini a partij. We mi no ervaar a geest, dati wani na wan geest. We mi no ervaar en. Mi de switi switi mindri den Sranaman. Want son sma e meki a onderscheid. Want te den si blakaman Yampanesi de na wan, den lobi densrefi, èn unsrefi kan du dati, want mi lobi brada Gambo. Iya. Mi nanga en e gersi. Ma te un de nanga wan tra sma san no e gersi unu, un lobi den owktu, want na Sranan wi e tan, èn un na wan Sranaman. Dati mi wani taki, dati Sranaman, un lobi unsrefi, un no luku taki yu blaka, yu geri, yu oranje, want na omeni kleur de. Maar na wan nen wi e tyari, Sranaman. Te wan buitenlander e luku Sranan, a no e si a verdeeldheid, a e si tak' o, na wan Sranaman, èn meki unsrefi abi ai fu si dati. Dati mi ben wani taki, èn leki fa brada Gambo taki, benut a dyari fu yu, a pisi gron san yu abi ete, leigi leigi, prani wan siri, winsi na tomati. Yu kan osti en, efu na fo, yu kan prati en nanga yu buurvrouw. Yu kan seri en wan SRD, bij wijze van spreken, want dati na, yu e proberi fu kan prati, ma dan yu e verdini wan pikin sani fu yu kan bai wan brede gi den pikin fu yu. Winsi na wan taya wiri yu kan prani. Yu sabi? Dus lobi yusrefi, lobi a sma san de na yu sei, du wan sani gi wan trawan, dan yusrefi o si tak' a libi o go moro switi. So, moi, wan moi statement. Arkiman, lukuman, dan mi taki un grantangi, dan wi e taki baka te freida breki te 1 yuru. Èn ala neti Power TV, 8 yuru, kanaal 7.3, dan un de na a sani. Bet your life. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand for your right.